Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, October ni 27 tlawngkai ni khat zing ahcun Kalaymyo thlanglam kau ralkap in pukpi in an kap. Mindat khuapi vanzam in bom an thlak. Zokhawthar ah zian tam tham zet an kai. Mualpheng ah hmaituam mi pahnih in nupinu soisa in an suam. Pakhuku peng ah pukpi in mi pathum a tuahmawh. Sinku peng ih vanzam bom thlaknak ah mi pakhat a thi, mi paruk in hriam an ngah. MNDAA kut tuar in kum 14 mi a thi. Myawaddy ih KK Park ah bom a puak lala. Saw ah nauhak pawngsual ih thattu PDF ralkap an kai. Manli khua drone in bom an thlak ih inn an kang. Cun nikhua update, SSPC zualko bawt. Leitlun thuthang ah Canada ram siah zatek 10 ih a ṭhan ding thu Donald Trump in a phuang. ASEAN ih ram 11nak ah East Timor an lawm lut. Thailand le Cambodia remdaihnak hmin an khen. A netabik ah sumthleng ret le suiman ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kalaymyo thlanglam kau ralkap in pukpi in an kap. Mizan October ni 26 khuathim zawng ihsin Kalaymyo thlanglam kau cu SSPC ralkap in pukpi in an kap tiah thei a si. Ralkap Council hin December thla nelam ihsi an tuah hrim tummi hrilawknak hrangah hmunram thianfai awter in Kali Kabaw tluan le Chin ram ah hma an lak rero lai a si. Kalaymyo ih hrambun SSPC ralkap pawl in rallam sial in hmunram nor vivo an tum si in a lang ih, Thuma tlawng ti kan kawh mai ṭheumi Kali Technological University ihsin Ṭhohcian Taya Kung khualam tluan ah pukpi in an kap nasa tiah tualsungmi pakhat in a rel. Kali nitlak thlanglam tluan ih mi pakhat cun Sadaw, Sendaw, Cicai, Myaungsung, Leiinsuh, Cundaw, Yibiachauh, Santa, Ciain, Taya Kung, Cangaiva, Zawlpi, himi khua pawl ih u le nau nei pawl hrang inn lam thu theihnak pe cia uh law, boruak a ṭha lo zet, ka tlan hnohno ve nasa, tiah social media ah a post. Cicai khua ih laihlum pakhat cun engineering tlawng ihsin pukpi voihnih an kap cu kan vun thei. Boruak sia dang cu kan thei hrih lo. Kan khua tla cu crusade kan neih laifang a si ih tuizan khal kan khawm aw ko, tiah a rel. Letpanchawng ih laihlum pakhat khal in tuihsun ah Kali lam ihsin kan khuatlun zawn in raldonak helicopter pakhat a hung zuang ih nitlaknak lam tlangtluan tlunah a so vivo. Cun kan khuataw run va tluan hrawh in helicopter dang pakhat khal a zuang phei, tiah a rel. September thla ihsi khan Kali ih ralkap council in Kali peng, Tamu peng le Chin ram ah hmunram an nor rero ih hmun tampi ahcun mipi a thawngtel ral an tlan rero a si. Mindat khuapi vanzam in bom an thlak. Chin ram thlanglam ih Mindat khuapi cu mizan sun October ni 26 sim lamah ralkap council vanzam in bom an thlak tiah thei a si. Jet fighter ih bom an va thlak caan hi simlam kau nazi 2 le minit 18 cekcia a si. Tlunvan ral kilvennak thu an rak don man ruangah bunker sungah an rak relh man tiah Mindat ih laihlum pakhat cun a rel. Hi bom an thlakmi hin siatsuahmi a neih le nei lo cu theihfel a si hrih lo. Mindat khuapi hi October ni 8 ni khalah khan ralkap council vanzam in bom a rak thlak dah ih rualban lo mi pakhat le tlawngta mi pathum an rak thi. Tui October thla sung vial ah hin ralkap council hin Chin ram sung ih Kanpalet, Mindat, Matupi, Hakha, Tonzang ti pawl ah vanzam in tu le tu bom a thlak zok rero. Mipi pawl tlunvan ral lakih ralring cio dingin le mipi pumkhawmnak tuah lo hram dingah Chin dothlengtu pawlkom pawl in ralrinnak an pe. Falam peng Ṭio khua le a kiangkap ih tlawng pawl khal tlunvan ral lakih kilven awknak ah tiin December thla tiang tlawng an khar hrih ding tiah thei a si. Zokhawthar ah zian tam tham zet an kai. Mizoram State Champhai District Zokhawthar khua ah Myanmar ram ihsi run phurhmi zian tam tham zet an kai tiah thei a si. October ni 25 ni ah khan Assam Rifles pawl cun report an don cia vekin ramri ah an rak bawh ih meithal zian tam tham zet phurmi pakhat cu cek dingin an rak dinter zawngah a bawm ṭhum in Myanmar ram lamah a tlankir. Cupai kenmi bawm sung cu Assam Rifles ralkap pawl in an cek tikah meithal ih hman pawl zian KG 27 le .60 an kai. An kaihmi zian bawm cu daan vek ih hmalak vivo dingah Zokhawthar palik kut ah an hlan a si. Mualpheng ah hmaituammi pahnih in nupinu soisa in an suam. Mizoram State Saitual District Mualpheng khua ih nupinu pakhat cu hmaituammi pahnih in kutthlak in paisa an laksak, tiah Mizoram tualsung media pawl in an tarlang. Mualpheng khuami nu Lalnunfeli hi naukai pom lai a si ih inn dang pek si in mi inn hnuai an luah, tiah an rel. October ni 25 simlam nazi 4:30 hrawngah khan an inn sungah suamhmang hmaituammi pahnih an va lut. Hi caan ah hin a pasal cu arhmul thawi dingin a rak suak man ih nu Lalnunfeli le a naukai pom lai thla 2 mi vial in inn an rak hlum. Suamhmang pahnih cun nu Lalnunfeli cu coka lamah an hnuk suak ih kut an thlak. A pasal ih taikhap khal in an vua, tiah a rel. Bom dil dingin a au zuakzi nain a fapa thah ding ih an hro ruangah a au peh ngam nawn lo. Cutin an bizu an bo ih an paisa an lak ngah in an tlan cih. Hi suamhmang pahnih hin nunau mipatnak lam cun an hmuhsuam lo, tiah a rel. An au lai ih a fapa that ding ih an hro ah hin Mizo ṭong in an ṭong ih an ṭong a pai, tiah nu Lalnunfeli cun a rel. Misual pawl an tlan ve tein a pasal a phone cih ih a nu le pa khal an sim. An khua VDP hnenah zual an ko cih ih khuaveng hnen pawl rak duty hai dingah an ngen. Cuhleiah an khua ih um raltlan pawl an ko khawm ih Mualpheng khuami kum 40 hnuai lam pawl khal an ko khawm. Mualpheng VDP le palik pawl in misual pahnih kai ngah dingin hma an la rero lai ih mizan tiangah kha cun zumhmaimi kaih ngah an nei hrih lo. Pakokku peng ah pukpi in mi pathum a tuahmawh. Magui ramṭhen Pakokku peng sung Nyaungjit Pin Pyusawṭhi khua ih bukhuar ralkap pawl ih an kahmi pukpi in civil mi pathum a tuahmawh, tiah Angyami Ṭatpawngsu ih News and Information ṭuanvo neitu Bubu Tanzin in a rel. Mizan sun October ni 26 ni sun dir fangah khan Nyaungjit Pin Pyusawṭhi khua ihsi ralkap council milai pawl ih sursum kah ih an kahmi 60 mm pukpi cun Pi Aing khua ih nunau pahnih le mipa pakhat a tuahmawh. 60 mm pukpi an run kap ih Pi Aing khua ah a tla. Kum 45 mi nunau pakhat le kum 23 mi nunau pakhat besia zetin a tuahmawh ih kum 53 mi mipa a tuahmawhmi cu lungphan um dinhmun ah a ding tuk lo, tiah Angyami Ṭatpawngsu ih Bubu Tanzin cun a rel. October ni 24 ni khalah khan Pakokku peng Ṭhantapin khua ih gyrocopter in bom a thlak ruangah civil mi pahnih thi in mi pakhat in hriam a rak ngah. October ni 22 ni si khan Pakokku ih Ṭatmah Ṭaya Ṭit ralkap pawl cu rallam sial in an ra pok ti an theih ruangah Yilaji, Ṭhantapin, Phaungcaung, Phaungkue, Yimiat, Pi Aing, Yuata ih Mi Paraung khua ti pawl ih mipi pawl cu an sahimnak hrangah ral an tlan, tiah thei a si. Shinhku peng ih vanzam bom thlaknak ah mi pakhat a thi, mi paruk hriam an ngah. Mandalay ramṭhen Shinhku peng Pat Le Inn khua cu mizan simlam kau ah ralkap vanzam in bom a thlak ih civil mi pakhat thi in mi paruk hriamhma an ngah, tiah thei a si. Simlam kau nazi 3 le minit 15 hrawngah khan jet vanzam pahnih an hung zuang ih datsi dawr ah bom an ra thlak. Mi pakhat a thi ih mi paruk in hriam an ngah. Shinhku hi pek le pek ah bom an thlak rero, tiah tualsungmi pakhat in a rel. October ni 25 ni khalah raldo vanzam in bom an rak thlak ih civil mi pasarih a rak tuahmawh dah. MNDAA kut tuar in kum 14 mi suakthuan a thi. Ta'ang National Liberation Army an control mi Kuatkhai peng Khutin Uksu Lue Un khuami suakthuan kum 14 mi cu MNDAA ralkap pawl in an kai ih an hremnak hriamhma in a nunnak a cem, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Kan dung October ni 5 ni ah khan MNDAA ralkap umnak vengṭhen palinak ah a lut suak tam tuk tiin Mai a ṭung timi suakthuan pate cu an rak kai. An kaih hnu a thuhla theih a si nawn lo lawk ih October ni 10 ni ah a hriamhma tuamhlawm dingin sizung ah an kuat ih a thi. Thil thlen dan theitu tualsungmi pakhat cun an hmunram ah a lut suak tam tiin an kai ih cuih hnu ni 5 a rei ah a thi. A thihnak san cu ka thei ve lo. A taksa cu hremnak nehnang hriamhma in an khat. A thih hlan te ah MNDAA pawl hin sizung ah an fehpi nain an khelh nawn lo. Cun anmah in an phum cih. Hi nauhak hi nu le pa khal nei nawn lo a si ih a sungkhat inn ih um a si an ti. A thih khalah a sungkhat cu an sim cuang lo. Midang kah ihsi an theih sawng cop a si, tiah a rel. MNDAA lam cun hi thu ah simfiangnak zianghman an tuah hrih lo. Myawaddy ih KK Park ah bom a puak lala. Karen ram Thailand ramri Myawaddy khuapi ih KK Park ah mizan sim lamah khan bom a puak sal lala ih BGF pawl cun zianghman phuangzar loin a hmun an thianfai rero tiah thei a si. Mizan sim lam nazi 5 luan hrawngah khan KK Park hmun ihsin bom a puak lala ih meikhu tlunvan ah a kai vuivo cu kiangkap in an hmu thei. Hi KK Park ihsi hin ciaphian sumpai mibumtu pawl an suah hnu hin nitin deuhthaw hi vek puak hi a thleng ringring tiah tualsungmi pawl in an rel. Ramri um mi pakhat cun KK Park sung ihsi hin tuisim lamah khan puak a um lala. BGF pawl in ciaphian pawl ih sulhnu an thianfai rero a si kan zum. A puak ring nasa, meikhu khal tlunvan ah a kai lui lo. Bom pet them khal Thailand ram lamah a ra pet ban. A diphun khal a parh. Tuizan khal hi KK Park sung cu meisa an mit lala. A thup a thli in ziang si maw an tuah rero kan thei lo. A hlan ih puak kha cu simzan thil deuh a si ih, tuini cu awllen ni a si thawn, sunvang a si thawn kan hmu fiang nasa. Thailand lam kau khal ramri an kil uluk nasa, tiah a rel. October ni 22 le ni 23 ihsin KK Park sungih ciaphian hnaṭuan pawl cu BGF in an dawi suak ih China boss mithupi deuh pawl cu hruai suak tahratin BGF pawl ih colh hmun Shuikol ah an ret tiah an rel. KK Park ihsin Thailand ram Mae Sot ih a tlan suakmi mi 1233 an kim ih Thai thuneitu pawl in khumbet in thu an sut rero lai a si. Saw ah nauhak pawngsual ih thattu PDF ralkap an kai. Magui ramṭhen Saw khuapi ah kum 13 mi nunau pawngsual ih thattu PDF ralkap pa cu Saw PDF pawl in an kai ih a thu an relsak rero lai tiah thei a si. October ni 21 ni Saw khuapi ih ka ṭheimpuai ah nunau nauhak pakhat cu a hlo ih October ni 25 ni ah a ruak an sar. Cuih nunau nauhak ih sungkua thawi nel aw zet kum 21 mi Min Min Su timi PDF ralkap in a pawngsual hnuah a that in a ruak khal a phil tiah amah le mah a phuang aw. Min Min Su hi Saw PDF sungtel a si tiah an rel. Tualsungmi pawl in mipi ralkap hrekkhat nungcang cu an dem ih tu hnakih fek sinsin ih an kaihhruai awk a ṭul tiah an rel. Hi nunau kumkim lo pawngsual ih thattu hi a thu relsak rero lai a si ih thil umdan mipi an theihter sal ding thu Saw PDF cun an than. Manli khua drone ih bom an thlaknak ah inn an kang. SSPC ralkap ih an control salmi Tibaw khuapi le PSLF TNLA control mi Namtu peng ritawknak ih Manli khua cu ralkap council in drone in bom an thlak ih inn an kang tiah thei a si. October ni 25 sunlai hrawngah SSPC ralkap in drone in bom an thlak ih simlam nazi 5 hrawng khalah bom voi nga an thlak sal ruangah khuasung inn pawl an kang tiah tualsungmi pawl in an rel. TNLA pawl ih controlnak Manli khua hi Tibaw peng Muti khua ih SSPC ralkap pawl in pukpi le bom thawi an kah leuhleuh ruangah khuasung mipi cu ral an tlan hai. Kah awknak zianghman um loin vanzam thawn voi thum bom an rak thlak dah fawn. Tui caan ahcun nikhua update kan run than ding. Mizan October ni 26 simlam nazi 3 le a khua ih satellite ih an tahnak ahcun Bengal tikelh ih thlisia fate timtuah aw rero cu a tha a cak sinsin ih nitlak saklam kau a pan vivo. Cuih an tah hnu nazi 24 sungah cyclone thlisia ah a hung cangso thei ding ih ruah a si ih October ni 28 ni ah khin khuamual a luh an zum. Hi cyclone hi Myanmar ram lam pan loin India le Bangladesh khuamual lam a pan hmel ih a thli hang ruah le thli mal lai vial kan dong thei. Sagaing ramṭhen hnuai lam kau telin Myanmar ram ih tlun lam ahcun khuadur awmmawi tawk an sem thei ih ruah khal a sur phuatphau thei. Myanmar ram hnuai lam kau ve thung ahcun ruah le thli a tlung thei ding ih zum a si. October ni 26 hrang SSPC zualko board. Mandalay ramṭhen Minchian peng ah SSPC ralkap 15 an thi. Magui ramṭhen Saihphiu peng ah pasarih, Magui ramṭhen Mindung peng ah pahnih, Bagu ramṭhen Ophu peng ah pakhat, Taningtari ramṭhen Lawnglung peng ah pakhat nungdam in an kai. Riahsiat thlak zetin Sagaing ramṭhen Shuibu peng ah mipi ralkap lam pakhat nunnak a hlan a si. SSPC ralkap thi le nung ih an kaih zate kom hi mi 26 an si. Ramleng thuthang in kan peh hrih ding. Canada ram siah zatek 10 ih a ṭhan ding thu Trump in a phuang. US President Donald Trump cun amai ram inn hnen Canada ram parah siah zatek ih 10 in a ṭhan ding tiah a rel. 1986 kum ih Republican President rak ṭuantu Ronald Reagan ih aw hmangin Canada ram in thu sosangter zawng ih ads asilole thehlarnak an tuah ruangah Canada ram thawi sumdawnnak ih kan laicin awknak a cem zo ti ih thu a than hnu ni hnihnak ah Donald Trump in tuvekin siah a ṭhan thu a phuang bet a si. Ronald Reagan hi rampi kilhimnak le sumtuahnak hrangah siah ṭhanter duhtu a si ih Canada ram cu cuvek an si ve lo tiah a rel. Cuih an ad tisuahmi cu tawpter cih dingah a sim nain mizan sun tiangah Canada cun World Series ah an tisuak sensen. Donald Trump cun hi thil hi thuphan, thudik lo thehdarh le mi tokhroknak a si. Canada ram hi siah zatek ah 10 in kan ṭhansak ding tiah social media fehtlang in a tarlang. Canada ram Prime Minister Mark Carney cun kan dung tlawngkai ninga ni ah khan Canada cun US thawi sumdawnnak thu rel tlang dingin a tiar aw ringring tiah a rel ve thung. ASEAN ih ram 11nak si dingin East Timor ram an lawm lut. Association of Southeast Asian Nations, ASEAN cun an sungtel ram 11nak si dingin East Timor ram cu mizan sun October ni 26 ni ah zungpom in an lawm lut. Malaysia ram Kuala Lumpur ih an tuahmi a voi 47nak ASEAN Summit onnak program ah ASEAN hruaitu pawl hminkhen in an sungtel thar cu an lawm lut a si. East Timor ram Prime Minister Xanana Gusmao cun kan ram hrangah cun tuvek ih in lawm luh hi kan sunmang a takin a cangsuak a si tiah a lungawi thu a sim. 2025 kum ASEAN hotu ṭuan lai Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim cun tuvek ih sungtel thar East Timor ram an ra luh hin ASEAN sungkua kan kim hlun hlo tiah hmuahnak aanka a ṭongsuak. Mipum ting 14 vial a ummi East Timor ram hi Southeast Asia ah kum nauhak bik ram a si ih, tubai 2002 kum ah khan Indonesia ihsin independence rak ngah fangmi ram an si. 2011 kum ihsin ASEAN sungtel si dingin dilnak a rak thehlut rero zo ih, 2022 ah a thuram cun an rak pomsak nain, an rak dil ihsi kum 14 kimnak tuikum lawngah zungpom ngaingai in an lawm lut a si. Tucun ASEAN ram hi ram 11 an si thlang ih, a sungtel ram pawl cu Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thai, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar, Cambodia le tui a neta bik ih an lawm luhmi East Timor ram ti pawl an si. Thailand le Cambodia remdaihnak hmin an khen thei. Thi hnai suah aw le mithi hlo tiang um khawp ih rak buai ram inn hnen Thailand le Cambodia cun tuiṭum a voi 47nak ASEAN khawmpi densen in US President Donald Trump ih hmaika ah remdaihnak lungkim tlangnak hmin an khen thei tiah thei a si. US President Donald Trump ih tontuah sihkhawmnak in October ni 26 mizan sun ah khan tuvek ih lungkimnak an tuah theimi a si. An lungkimnak theihpitu ah ASEAN ih chairman ṭuan rero laitu Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim in a dinpi ih Thai Prime Minister Anutin le Cambodia Prime Minister Hun Manet in theihpitnak hmin an khenpi. An remdaih lungkim tlangnak caah cun ralkaihmi mi 18 thlah sal ding, ram hnih karlak ramri tluan ih ralthuampi pawl lak kir sal ding ti pawl a tel. Tuvek ih remdaih lungkimnak an neih tlang theimi hin mipi a ting 10 tel ih nunnak a rundam ih Anwar Ibrahim ih tontuahsaknak hi ka fak zet. Hi buainak cinfelnak ih kan rak tel ve hi US ram dinhmun khalin kan uang aw zet, tiah President Donald Trump in a ṭongsuak. Thai le Cambodia hi an ram hnih karlak remdaihnak an neih thei ih tlunah US rampi thaw khalin sumdawnnak lam ih lungkim tlangnak ca tuah ding an nei veve a si. Tui caan ahcun sum thleng ret le sui man kan run than ding. British sterling pound an leinak lamah 5258 le pia 46, zuarnak lamah 5378 le pia 28, Euro 4591 le pia 81, 4696 le pia 43, US dollar 3950, 4040, China yuan 554 le pia 20, 566 le pia 83, Singapore dollar 3041 le pia 23, 3110 le pia 53, Thai baht 120 le pia 71, 123 le pia 46, South Korea won 2 le pia 75, 2 le pia 81, Japan yuan 25 le pia 85, 26 le pia 44, Malaysia ringgit 935, 956 le pia 30. Leitlun sui man US dollar in ounce khat ah 4113 le point 2 a si. YGEA sui man ting 50 le ting 9 le thawng 80. Senga peyi sui man ting 79 le thawng 70. Sechau peyi ting 84 le thawng 70. Anmai lei lamah cun ting 83 le thawng 90 lawngin an ngam. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Sim lam khalah tualsung thuthang, ramsung thuthang le ramleng thuthang pawl thawn tonawk sal kan zuam cio pei. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.